Guys, welcome back to another messy vlog, but this one is not as messy as that one, guys. This was just me ndinixelela apho uba why ndingavloganga emini, because bendizovloga ngale mini yabo, but zange ndivloge emini. Ndaqonda uba ke mandenze phaa late wethu xa ndizenzele dinner. And yo guys, andisakhumbuli noba bingomphi lona umgqibelo, but this was on Saturday. About which Saturday, I don't know, I literally forgot. But yeah guys, I'm so sorry for as messy vlogs zingaka, but azikho ninzi. It's my second messy vlog. I'm really sorry for that, guys. I'm really trying to be consistent, and I know I'll master consistency. So yeah, please guys, please nyamezelani, bear with me please. I'm also trying, trust me. But yeah guys, I was making myself dinner apha. Yeah, you know, I soloko ndisekitchen, but anyways, doesn't matter. Bendiguqula ipeti ke apha guys, bendiguqula ipeti. Hayi shem ke, ayitshanga at all. Besike phaa bendinixelela uba iyatsha, but ndiyayibona uba ayitshi tu. Otherwise, how are you guys? Ninjani? Are you guys good? How's everything going? Nah, I'm good, everything is fine. Yeah, so yeah guys, ke apha ndabe ndizayikhupha ke ngoku ndiyibeke eplatini, ndizoqala unqunqa itswele lam yabo. Ndabe ndisenza ke guys, andiyazi thini ndithatha ixesha elide kangaka, but yeah, ndiyanqunqa ke guys itswele lam. Yo guys, one thing about mna, ndiyathanda neyitswele, ndiyawuthanda itswele. Ugqoka ugalela ityiwa utye qha, ulifraye obviously. Yho yabo ke, ndabe ndinqunqa guys apha itswele, ndanqunqa itswele lam guys. Alindikhalisi mna itswele, ndinixelela, ndiyanibona nje sube nikhalela iingxaki zenu, but it's fine, go next, anizongakhala apha mos nina. But yeah, ndabe ndikera itswele lam guys, ndosulidlanza. Andiyazi into yothatha ntoni ke phaa, soloko ikhona into endiye ndiyithathayo, but yeah, ndabe ndilohlukanisa yabo. Then yeah, ndakhupha iipeti because bezirayithi ngoku, bekukudala ngoku ziphaa epanini. Oh, ndaphinde ndabuye ndazokuhlukanisa le elitswele. Yho hayi sana, inintsi into bendiyenza mos, hey guys. But anyways, ndagalela itswele phezu kwepeti. I know I said uba bendiyoyikhupha, but ndizayikhupha ngoku. Yeah, ndayikhupha, ndayikhupha sana ipeti yam, ndafraya elaa tswele, ndalizamisa ke guys, ndalizamisa. Elam itswele ke sanfuneke libe golden brown yabo, lingabi mhlophe, no. So yeah, ndosula guys i-cutting board, sula i-cutting board, ndayibuyisela endaweni yayo, ndayibeka endaweni yayo. Then ndazamisa itswele lam for uba lingatshi. Then ke ngoku apha ndiyanibonisa itswele lam elihle. Oh guys, elihle itswele lesam. No, it was very beautiful. But yeah, this was my onions. Ndiyazamisa guys, I believe ndiyazamisa because mhle nje ndiyazamisa, but ndiyazamisa guys. Yes, ndandingafuni noyenza le video. I was so indecisive, but I was like, you know what, just do it girl, because awuna choice. Then sendigqibe yonke ke apha into guys, ndibeke yabo, ndizoassemblisha ngoku isandwich yam. But yeah, ndaqaba imayonnaise ne. Yeah guys, ndiyayithanda mayonnaise. One thing about mna, ndiyayithanda shem mayonnaise. Ndaqaba imayonnaise esonkeni. Oh, and guys, before ndilibale, Ndibe ndiye kunixelela uba ndenza ntoni, but nyanibona uba ndenza ntoni. There's something new coming up on my channel, ne. Eyona nto kakade le channel bendiyivulele yona. It's coming up really soon. So yeah, guys, please stay tuned. Ndiyanicela. Turn on your post notification buttons, please. And I believe that you guys, ndiyazi uba ndithini. And I believe that you guys will love, shame, le nto i-new izayo. I really believe that you guys will love it. So yeah, guys, stay tuned. It's coming up very soon. I won't say banini. I don't want to be specific, but it's coming up very soon. Yabo, guys, bendinibonisa le lettuce ke phaa uba incinci kanjani. Hey, hayisan, ngabantwana be-lettuce, because like wayewulethu udlala ngathi, bendinibonisa uba nguLwethu udlala ngathi sinike ii-lettuce ezincinci, but ke ndagalela ityiwa, ndagalela iphepha. Guys, nindibonile ndisilwa nalaa nto ye-black pepper, ndilwa oko nalaa nto ye-black pepper, like xa ndiyivula, because I behave and I don't know why. But yeah, khandikwazi nonibonisa ke yonke i-process, but yeah, that was just pretty much, yabona, nibonisa uba injani. It was very nice, bethuni. Guys, we went to McDonald's after we came back from the beach. But yeah, besifuna iMcFlurry ke sana, but khasizifumane because kuthiwe ice cream machine ayisebenzi. Sagoduka ke, guys. Because yesterday we went on a boat. Oh guys, this boat is very beautiful. Like, it's really beautiful. As you guys can see, nangi ke sana umuntu asekhaya naye ushuta i-content yakhe because uzi-content creator into entsha apha ekhaya. But yeah ke guys, sabe sihamba siyongena ke-boat, sabe sahamba ke. Cousin yam yadicida wisa itikiti layo, ndingazabe sizawungena nganto, but waphinde wachola utyalo wafumana. Luckily sahamba ke guys. Apha besinikisa amatikiti wethu for uba singene. As we heading in ke guys, ithe kanti like we're not allowed to vlog, like to make a video kule ndawo, but mna ke bendisendigqibile, so I was like, hayi ke, ndive sendigqibile kamnandi. So yeah, apha ke sabe singena, sangena ke, sihamba sonecousin yam. Guys, ugirl bebusy eshuta i-content yakhe, xelela nje nam ndishuta eyam, naye ugirl bebusy apha ke. Guys, besibukela uba besibukele ntoni, andifuni uxoka, andiyazi nyhani guys, bendingafowukhasanga at all. Ndinixelele, bendifuna uya kwi-bookstore mna xa bendibona zonke ezinye izinto. We're seated right now in the lifeboat. The next stop will be the book fair. If you have any questions in the book fair, the information desk is towards the back in the middle of the book fair. Then you have the cash desk towards the end, where we accept cash, credit, and debit. And then the discount items section, which is right after that, where you can buy one of these blue bags for 200 Rand and get any two books from the discount items section for free. Hello! And the discount items section is that we work on units on the ship because it's an international ship. So in South Africa, 100 units is equal to 40 Rand. If you have any more questions about that, these conversion charts are pasted all over the book fair. After the discount items section, you will walk through three connect stations and get to your last stop, which is the International Cafe, where you can buy some drinks and snacks. The toilets are in the discount items section and the exit. And one last thing to note is that this is a one-way system. So you need to start here and travel all the way around to get to the exit. If you are in the International Cafe and suddenly you want to go back to the book fair, unfortunately you cannot. Otherwise you'll have to walk all the way around again. So please take your time and enjoy. Any questions? No. Guys, this was the book that I was going to buy, ne? But then a situationship happened, ne? But then after that situationship, I went back to go look for my book. Mind you, it was the last one. And sana, it was not there, it was gone. Someone else bought it. Yo! Decided to choose another book, so I chose this one because Lebendifuna was gone, someone else bought it. And guys, bekusheke yona yodwa, it was the last one layer. Guys, besigoduka ke apha, besandophuma kwiboat, we were heading home and I really had a great day, son. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, share, and put on your notification button. Thank you guys so much. I'll see you guys on another vlog. Bye.